Hai sakantikon angni gital video-ona rimchaksoa, angni bimungan Samson W Sangma ong·a aro bang·batangrangko salchu ine ma·sia. Na·simang angni channel-ko subscribe ka·kujaengchim ong·ode, subscribe ka·bo. Jeakode angni gital video-rangko na·songbik dake man·sona gita man·gen. Aro na·simang angna support ka·aniko mesokna gita na·simang comment ka·na man·gen aro na·simang link-rangko nangode angni gitcham video-rangniko na·simang description-niko nieming link-rangko man·gen. Na·song angni gimin, angni video-rangni gimin talbate ma·sina sikode na·simang direct angni WhatsApp number-oba call ka·chingna man·gen. Da·alo anga na·simangna ra·baskaha beer can-ko meke an·ching ashtray tarina man·gen. Cigarette chong·dikrang galchakgipamo. Uko meke tarina nanga, meke an·ching uarangko bre tangka bon·atjawa. Uako anga na·simangna mesokangskagen. Hai da·o an·ching joljol somoi bon·atgija, an·chingni kamko niangskana meke tarina nanga. Skanggipa iako tariengon, sronge ratna jeakode man·gen, na·a ge·sa buduko ra·emingna, buduchi na·a apsan ong·e, round ong·e, uko line-ko apsan ong·ate, buduko done ra·chengbo. Na·a meke ratna skano ratna man·gen. Uko togija ratnaba man·aia man·ade, indimangba toe ratora apsan ong·aromo. Na·a uko dike donani jamano marker pen-chi ba jechiba na·a dagi ma·sina gita dake uko salatbo. Sale ra·ani jamano uno na·a dagiko nikna man·gen. Ia nibo, ia dagiko nikengabamo, ia line salgipa gita sronge ratna gita man·gen. Gonggeba rataibo mamungba ong·ja, jamano apsan ka·atna man·aia man·ade, indimangba anga na·simangna nambate mesokatenga iakode. Nibo da·o, kenchichi ba ong·jongode ketalchi ratna man·gen. Anga da·o ketalchi su·ponge ra·chengenga. Ketalchi su·ponge ra·chengna, iako nengrae man·gen. Ketalchi su·ponge ra·chengemingna, napongangjok. Ketalchi su·ponge ra·e jamande kenchichi apsan ong·e ratataibajok da·sinani line sale ra·gipa gita. Ia ratmanjok, ia apsan ong·jokbamo, nikna gita man·enga apsan ong·jok. Ratsrapatkana. Apsan ong·jok, da·ode ge·gni dakjokbamo. Ge·gni dakgipa direct-e chipna man·ja, chakja. Ia kosakchiko na·a chek chek dake, line line dake rate ra·skabo, jeakode uko nengrae uchi chipatna gita man·gen. Rate mesokatna anga na·simangna. Ikode tona nangja, jekeba ratataibomo choniaia. Nibo ratatenga. Ia ratmanjok, ratmanode na·a indake nikna gita man·gen. Chek chek daken da·o iakon sikchepatbo, jeakode ia nengrae ning·achina napanggen. Chipe mesokatna. Da direct chipnade man·jaba. Iko sikchepna nangtilaia. Sode badal agda dakani gimin a·palchi sokaimo da·o iko ning·achi on·e chipatna. Nibo ia chipatengjok. Ia, indake. Tik tak ua kosakchi dal·dok nikgipani meliaia. Da·o galataibojok, chonejok. Da·o iako pe·e galatna. Dongemina nidikengamo. Aro ua ning·achi chongipako. Iako pe·atna. Ia pe·manjok. Na·a aro iko nangkode dal·e a·kol nanga ong·ode iko na·a ratatna man·gen. Ia rikam gitan dake ratna man·gen. Deba anga ratjawaha ian ong·aigenmo. Na·simang nangnika ong·ode ratna man·gen inesa aganatai ikode. Ong·aiha anga na·simangna complete ong·e matchotsrange mesokatsrangna. Rim·kopeming name chipe mesokatna. Rim·kopeming chipatna. Ia chipatengjok, tik tak ong·aha. Da·ode na·a ino bas. Ua a·kolok gita galata dakaibojok jeko nanga. Gimikkon galataibojok, gapgipa ong·ode uan okeming galatna man·aigen, mesokatna. Oke, okemingna, iko toktoke galataibojok. Ong·aiha. Da·ode anga ka·donga na·simang iako tarina gita changaigenok.